Malawi Today. Uindesinati chirwanga ndakutipinda uindesinati chirwanga ndakutipinda mamuna zika kupa ndingoma kwambiri uyu ndisekeseke asika kupa ndisekemera awa ni mankhwala amauka mauka awandi okuti amathandauza kuti ngati kumaliseche kukuyabwa awa amasiya kukani kuyabwisa kumaliseche awa ni mwanamphepo mwina kuthenga kubereka kuvutani mwanamphepo amathandiza kubereka ichi ni chiswabumbuchi chiswabumbuchi chimathandauza mamuna ngati mphamvu zizochepa akwenekaza kuti akhale mphamvu zochuluka chifukwa cha chiswabumbuchi uni mchape wachapazi kuti akhale ndi mphamvu wina ndi wazala mamuna wazala wanyero mamuna sakala chinachinamphamvu ngeti awandi tisamba mafuta umaika mbazi kusamba fira samakulukire izi ni sasi pamene zili sasi timakoka nyini kuti kaza zikhani nyini nyumba sikhaopanda chiseko nyumba sikhaopanda chiseko sasi izi ni nyini zimenezi timakokera kumaliseche kwa azimayi kumakhala tinatale tiwiri nde timatikoka timenero kuti tikhenga titatalika izi nayo nije mwapi timazalira munda timasamba kuzalira munda mchako mene mwapi kuzalira munda inde mlakho alomwe mulipo inde akuluakulu. I like this. You know, Malawi is a country that has different tribes, and all these tribes have their own unique cultural heritage, and having moments like these, events like these, is very, very important, not only for the preservation of our cultural heritage, but also for bringing people together. Okay? I want to say some things here, and they are very important. Lelo happy mulakho alomwe kwa alomwe nonse. Zomwe ndilankhule uku ndi chifukwa choti ndi tsiku la chikhalidwe. Ndeti mayika maganizo athu sopa zinthu zina ndi zina. Zimvetsereni bwino. Zikomo kwambiri. Ineyo, I believe kuti there is no smoke without fire. So says this many anthu amabanga claim kuti ichi chili ndi effect yakuti chili ndi effect yakuti ndiye kuti anthu anayesa anaonadi tima qualities timene dodo kuti tilimo, koma vuto ndilonena kuti zinthuzi zimayenera kukhala safe, mankhwala amayenera kukhala safe. I believe kuti izizi zili dangerous chifukwa anthu ena oti sayenera kutenga zimenezo amapezeka kuti akutenga. Tikudziwa za anthu amene akumamwa ma Viagra, pomwe Viagra uja ndo amapangira anthu amacondition ena ake. In the end, anthu amapezeka kuti akuyamba mavuto ochuluka mthupi, cardiovascular diseases, za mtima izi, munthu nkumamwalira mwazizizi ali wachichepere chifukwa choti mtima unasokonezeka. Now, izi zimankhwala zosiyanasiyanazi ngati zili ndi value, tatiyeni tipange industrialize, tatiyeni tizilowese m'malabu, timangeni malabu, tatiyeni tizipange package, tatiyeni tizipange regulate, tatiyeni tizipange export. This is tukamba za forex yomweyi timakhala ndi ma Chinese herbals, ma Asian herbals osiyanasiyana, ma teas, machani. Some of these things have medicinal values, medicinal qualities. They can be used to make medicines. We can make medicines from some of these things. Ndikumagwiritsa ntchito mzipatala zathu. Pali phindu lanji ife kumapanga claim kuti tili ndi izi, koma mankhwala onse anzipatala ndi imported ochoka ku India. And lastly, please, sindine mulomwe, ndiye pena kulankhula kwake kumavuta chifukwa anthu amaona ngati kuwapanga ataki. Koma tatiyeni tichotse
tizinthu timene tili mu chikhalidwe ngati ya tizinthu timene timapanga timiyambo tina ndi tina timene tikusokoneza society. Tatiye titichose titikonze. Zomavula atsikana ang'ono kuwavula mabere pa mtunda, anyamata akumayang'ana, zitha kuoneka ngati zokongola zachikhalidwe, koma tapanganiso study. Ku mtundu wanuko kuli anthu ophunzira, tapanganiso study. Muone kuti atsikana amene amapanga zimene zija zikatha zimene zija zimapanga bwanji affect moyo wawo. Ena uhule sumayambira pompaja, tapangani study. Ngati mukuona kuti izi zikuononga anthu, zikuononga matsogolo anthu, tazisinthani. You can change zinthu zimene zijazo ndikuzipanga modify. We are in the age ya mafoni, anthu amajambula zimene zija, munthu ma images ako akhale pa internet mpaka kale. Chifukwa cha decision yomwe unapanga nthawi imene yomwe usakuzindikira. Uziza kula nkuzapeza zithunzi zako mabele ali pa mtunda uli kuma malo ngati awawa. That's one thing. Another thing, tatiye ndikonzeni ma ground athu aja. Sikuti chifukwa choti nzachikhalidwe ndeti kakhale kufumbi, kuchire, kuone kosakhala zinthu zabwinobwino. We can have zinthu zachikhalidwe in a beautiful setting. Malo akapinga wabwino, malo okongola, malo amatiles, malo abwino. It's possible. Sikuti zifoti nzachikhalidwe ndiye basi tikakhale kuwina kwake, tikakhale pa madoti, tikatuwe tonse, tikakhale pansi anthu basi. Chikhalidwe chathuso can evolve. Zonsezi ndi zimene ineyo ndimaona ndi zimenezi. It's a good thing. Ineyo I encourage asena, amang'anja, alomwe, ayawo, atumbuka, achewa, angoni, kumakhala ndi zimenezi. Ziyendi tsiku lina boma anonso pano lizazibwerese zimenezi kumapangikira pamodzi. Ama tribes onse ma representative tabwera tikakhala ku Lilongwe ku Bingu International Stadium chaka chino chitili ndi festival ya Malawi. And onse kubwera pamodzi. Koma like I said, tatiyeni zinthu zizikhala zooneka. Tikajambula ma video tikamaonetsa anthu kunjaku, anthu asamadabwe kuti pakuchitika chani. Then why are we on anthu atu wachonje chifukwa chani? Anthu wabwanji ali pa madoti. Ndio ziyanena kuti this is chikhalidwe chathu, si chikhalidwe. Tizisiyanisaso umphawi ndi chikhalidwe. Osapanga claim umphawi kukhala